Damang dainang na hinalonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus tapasada ruhatta martangya kita. Dame ni dibata na sumurong siyan sa luhu na roha ima mangaramot ya ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amen. Hurian ni Tuhan hata ni debata na sartuhita dia pala partikyanon dia nek mai sian buku sada Musa bidu 20 mamuka mai sian 10 masuk 1 ayat 22 om mahata ni Tuhan tapai tiuk ma di bagasan rohat tabe. Alai borak do anggo si Jakob sian Betseba lau Tuharan. Jadi tolas ma ibana tu sada parbornginan gabi marborngin ibana disi anu nga mate matanyari dungi dipabuat ma akka batu na di sini bahen halang ni uluna las modum ibana disi dungi marnipi ma ibana di ida masa datangga na pina gohon tutano tolhas ro di langit ia ujungna jadi ida ma samar naik mijur siani akka suru-suruan ni debata jongjong digijangna anggu Jahoba jalanin nado ahu do Jahoba debata ni opum si Abraham do debata ni si Ishak ia tano pino do bamon leonok kuma tuho doho tu pinoparmu jala sobokon orbuk ni tanoon sogot torok di pinoparmu jala karara mahamu tua sudutan doho tu habis saran doho tu utara doho tu dangsina jalan dapotan pasu-pasu sogut nasa marga na di tanoon marhite-hite ho doho pinoparmi idama say dongan aku jala ramotakku doho manang tu dia peho mangalaka jala tu gionokku doho mulak tu tanoon adang tadi konokku ho da jolosat hubain na hupat bagai tuho dungi tarsunggul masih Jakob sian namodomi jadi di dokma inganan ni Jehovah doh on HP so pamoto aku jadi mabiar maibana ni nama nasokal situ tudo inganan on dang tarbain so on bagas ni debata jala baba pitu ni langit dungi he masih Jakob sogop manugoti dibuat mabatu pinar halangulunai jala di pajongjong bahen partinadaan jala di miak tu gijangna dungi di bahen ma goar ni inganani betel manang bagas ni debata lus do goar ni hutai anggo nasalaon dungi marbaga-baga masih Jakob ninnado molo didongani jala diramoti debata au di dalan nahu dalan yon jala dilehot dia usagu-sagu si pangan do ulus si paruluson jala marsonang-sonang amulak ditogiot tu bagas ni damang say Jahoba ma debataku jala batu nahu pajongjong on bahen partinadaan ima gabi bagas ni debata jala sudi nani lehommu tuau parsa pulok kuma itu ho ido yang go sahana huria na inolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus toto di bagasan parngolud dang adong nasikop gudang do na hurang gudang na sala gudang akka hagaleon do akala na asing do pe parngoluon ni si Jakob pe songonido dan sikop gudang do akka na sala na dilon ibana termasuk ma di bagasan turpu jamita na satu hita dia pala partikyano tung masa mabiar situ tudo si Jakob maradopon hana si Esau disiala dibuat ibana pasu-pasu nanaing jaloon ni si Esau pola do tarima sahana si Esau pola do dipaburu-buru ibana di bagasan biar ni rohai borhak do si Jakob neng manopot hutan itu langna tusada ingana nama sedau jala di perdalana dope si Jakob lu jamai bana so nedok di bugasan turpuk jami taon
tarpodom ibana. Alay ditikin na tarpodomi si Jacob rode bata mamakulingi ibana. Marhite-hite siyan sada parnipion. Jala di bagasan parnipion ni takas do di bareng ibana. Na adong do tangga. Siya tano tolhas ujungna. Tuban magijak. Jala takas di paruan ibana. Aka seru-seruan ni di bata. Naik turun di bagasa tanggay. Jala digijang ni tanggay. Takas ma di bereng ibana di paruan ibana. Jahoba. Las dipakulingi. Jahoba ma si Jacob. Damang dainang. Nenolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Ahado na dipasahat di bata tu si Jacob. Hobar tu nang pinasahat di bata tu si Abraham. Dipasahat di bata ma Mose tu si Jacob. Didok di bata ma naikon marpinopar maymana songon orbu di tano. Jalamang herbang ma poparanna. Tu utara tu selatan. Tu barat do tu dasingna. Bahkan las dipadat ko di batama. Naikon pasu-pasu si Jacob do akka pinoparna. Tapi pada saat itu si Jacob so marhasotan do pe. Alay padan ni debata. Na pinasahat ni debata tu si Jacob. Gabi hatarida padan ni debata. Na dipasahat debata nang tu si Abraham. Gabi mangatu si Jacob. Ia pasu-pasu na jinalo di ibana siya damang na. Ima pasu-pasu na marharohan siya debata. Pasu-pasu ima ban ibana gabi pasu-pasu tuak kahumalya. Hurian yang longa di bagasa tuata Yesus Kristus. Alena rumikot na taparohat sen hatan di Tuhanon. Si Jacob dung pajupang do debata. Gabi adong do hamubaw ni roha. Hamubaw ni roha mangatusi dalan ni debata. Hamubaw ni roha patugun hapor siya mangoloy debata. Hamubaw ni roha asa mardalan hobar tulomo ni roha ni debata. Jala dipataridahon si Jacob do hamubaw nai. Marhite-hite ibana pinamarpadat tu debata. Naik kon oluan na debata. Jala naik ko pasahato ni mana kapilian sa persapulu tu debata. Huria na nolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Mula tapa itu tatan di debataon. Tapatudos tu pagasan parngulot ta si sonari. Totu ragam do nang cara ni debata. Nalah mamakulingi hita. Ragam do cara ni debata nang pajupang do tita. Hobar tu aja na satu hita didongani. Jala diramoti tuak kita. Na parjulos sahali marhite-hite hatan di Tuhanon. Naing dipapos rohatta. Totu manginang ragam do kasih taon na tadopi di bagasan parngoluan. Pola hita lari, pola hita nang madili. Pola hita gabeta hutan. Ale marhite-hite hatan di Tuhanon. Debata na taoloy. Debata na tapuji. Debata na maparmudu-mudu parngolota. Totong madongani. Totong mangaramoti ngolutta. Ala totong debata madongani jala mangaramoti ngolutta. Berarti ngolutope. Ikota pasahat holang tu debata sabi. Ngolutope. Ikota pelehon hulang pilihan tu debata. Namangit damang dainang. Siyan hatan ni Tuhanon. Nang dipasahat di taganuk marsada-sada. Bagaimana Allah yang memberikan janji kepada Yakub. Juga janji itu kita terima pada saat ini. Maka keberadaan kita di tengah-tengah dunia ini sebagai orang-orang yang percaya, yaitu membawa tugas
dan janji Allah. Maka keberadaan kita ketika Allah menyertai kita. Ditiki debata madongani, ditiki debata mangaramoti. Tapa tuduma padongani jala pangaramoti ni debataun. Tuhu malyang tamar hite nagabi pasu-pasu hita. Diberkati supaya menjadi berkat. Didongani debata asabui gabi donga tu akan asik. Diramoti debata asabui mangaramoti akan asik. Dio debata asa mengodion akan as. Ido na diigil ni debata. Sen bagasan parngulot tasa tu bagasa tikyo. Damang day nang nalongan di bagasa tu ate Yesus Kristus. Naparpuli sahali siang hatan ni Tuhanon nang takas di pasa tu itaganok marsada-sada. Hapor syot tay ikon hapor syaon. Na tugudung pajupang no debata. Maka pertemuan Yakub dengan Tuhan membuat imannya semakin teguh. Maka pertemuan kita juga dengan Yesus Kristus dalam penyelamatan yang Yesus bawakan memberikan perubahan yang baik bagi kita. Maka Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, ketika Allah melindungi kita, ketika Allah menyertai kita, ketika Allah sungguh-sungguh hadir dalam kehidupan kita, dan ketika kita sudah bertemu dengan Tuhan, maka harus ada perubahan-perubahan yang baik dari kehidupan kita. Bagaimana Kristus yang senantiasa menyertai kita. Bagaimana Kristus yang senantiasa kita muliakan. Bagaimana Kristus yang senantiasa memberikan segala sesuatu bagi kita. Maka kita juga harus melakukan seperti yang Yesus lakukan. Perubahan yang Yesus bawakan di tengah-tengah kehidupan kita. Perubahan tidak lagi terkontaminasi dengan dosa. Maka perubahan itu juga harus kita berikan kepada orang-orang sekitar kita. Jangan menjadi batu sandungan. Jangan menjadi orang-orang yang pengecut dalam melakukan kebenaran. Tapi menjadi orang-orang pemberani. Menjadi orang-orang yang membawa pembaharuan. Menjadi orang-orang yang senantiasa pataridahon akasakap di debata. Akaulau di debata. Di bagasang ngolu. Di tonga-tonga rumah tangga. Suang hongan itu akahumaliang. Amin martanya kita. Muliate mau pasat tami tuho ali debata. Dia sido tolong ni roham. Nang totong madongani jala mangurupi hami. Nang totong maniroy hami berhiti-hiti hatam. Ajari hami Tuhan maka ngulun hatamon. Di bagasa ngulun nami si ganupari. Nunga pajupak kami dohoto Tuhan. Nunga marsada hami dohoto. Ajari hami Tuhan. Mangajari nang humaling nami. Asabuy marhiti-hiti parangin nami. Pajupang nang humaling nami dohoto Tuhan. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus. Martangyak kami Tuho. Amin. Salam sehat damang dainang. Salam sejahtera Tuhan mamasuh-masuh hita.